Dobrodošli u moj novi video. Vidjeli ste u najavi da sam prikazao ovaj alat, to jest nije alat, to je više pomagalo za savijanje cevi i ovdje vidite koliko košta. Ja se ne dužim sa tom pričom pošto sam to već u videu najavio kad sam kupovao ove stvari i evo da vidite kako to funkcioniše na delu. Vi sad imate ovako jednu cev od 10 mm od 6 mm i sad ću da uzmem ja ovu cev od 6 mm i da vam demonstriram čemu ovo služi na toj cevi. Vi uzmete ovaj silikon, gurnete kroz cev, dužina ovog silikona je oko 4 metra što je dovoljno za većinu instalacija prilikom postavljanja klime. I vi sad treba negdje da se vijete cev, da to krivite ili tako, da bi bili sigurni da nećete cev da prelomite, vi progurate ovaj silikon kroz nju i savijete kao što sam ja sad to uradio pred vama. Evo vidite koliko sam ja to savio. Znači ovo je nenormalno savijanje koje se skoro nikad neće primeniti, ali ja sam namjerno to savio da vidite kako to funkcioniše. I vidite da se cev nije prelomila, čak se nije prelomila ni kad sam je vraćao, a da tu nije bio ovaj silikon kroz cev, ja vam garantujem da bi se prelomila još na onom prvom savijenju. I evo sad vidite koliko to lako ide, čak i kad je savijena cev, pa smo mi to izvukli. Evo sad ću da vratim ovo nazad da vidite da to opet glatko prolazi, znači kanali nisu oštećeni, nisu prelomljeni. Evo vidite, bez problema sam to vratio nazad i sad mogu čak što više i sasvim lepo i da ispravim tu cev kao što ću da uradim. Bakar je mekan materijal i lako se to ispravlja, jedino što morate malo ipak da budete nežniji sa njim, ali to sve bez problema, mnogo opuštenije radite sa ovim pomagalom nego bez njega. Meni se dešavalo da se cevi prelome i to je mnogo loša stvar jer vam dosta produžava vreme provedeno na nekoj montaži ili bilo gde. Evo sad ću to da uradim sa ovom većom cevi koja se mnogo lakše prelama nego ova manja. Ova šestica ona se i lako savija, mogu da kažem, ali opet ima nekad kad je nešto kritično, pogotovo ako ćete nešto pod pravim uglom da uradite, to je problematično. Evo sad ću i to da provučem ovdje i vidite sad ću nju da savijem. Evo. Isto da sam to sad uradio bez ovog silikona, ona bi se prelomila, to 100% mogu da vam potvrdim da bi se prelomila jer imao sam prilike da je savijem. Znači sa ovim silikonom ste 100% sigurni da se cev neće prelomiti. Možda vi neće baš da je savijete lepo estetski. Evo ja ću sad probam da budem i malo grublji još i da to da savijem, da vidite, a evo prvo pre toga da probam da ispravim i evo mnogo lako je ispravljam. Kad se cev prelomi ne možete ni da ispravite, to je onda muka. Sad ću ja malo da budem grublji, evo viš, sad sam stavio, evo vidite sad sam stavio tu i palac pa sam malo naglo savio, ali evo to mogu lepo i da vratim i da to ispravim, da ako nešto pogrešim prilikom savijenja, znači postoje mogućnosti da se to koriguje bez ikakvih problema. Tako da ja sam prezadovoljan ovom alatkom i za ovu cenu je odlična stvar. Tako da ima svaku moju preporuku za kupovinu kome treba tako nešto. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.